Tũtandĩkwa na mawĩa. Ithyĩ andũ aika, ithyĩ akwata mawĩa. Maũndũ maende na kwambata. Ĩndĩ tikĩla tũvoya, silikalĩ ĩno tũtethya. Ati tũtethya tũtethya nenu. Tũtethya. Na vate andũ tũtonya kweta, mũsumbĩ, nenda tũiwe kĩo kĩĩ kitũ. Tafadhali, ndolikĩle. Vaa nthĩ tu ya Kenya. Syĩndũ sila kwenda syume nthĩnĩ wa finance bill. Vaa kĩndũ kya mbee, syĩndũ isu kwĩw'a, syĩndũ isu mbee, ila sya, vai kĩndũ kwenda. Vai kĩndũ, kata syonthe, amene chama nĩ kwenda. Vai kĩndũ kwenda. Vai kĩndũ kwenda. Ndio kĩndũ kya mbee, ona kĩla kĩndũ kyonthe, kĩla kĩndũ kĩtambatĩte. Kĩla kĩndũ kyonthe tesa kĩtethekwe. Maũndũ memelile. Nyie nakwa nenda kwasya serikali ĩĩ ya Ruto yaema ũtethya maũndũ. Twĩsembania amwe mpaka ndatĩkanĩ ya mwiso. Mwambotheesya padi, mũtheesye pambasi. Maikanyeshe yu aka mama tu. Wote mwĩtheew'a nasyo. Amũika mama tu nĩmanewe wĩa. Mayuthi maina wĩa. Mayuthi maina wĩa. Mekalaa kũu me idle. Syana wĩa. Nzĩa ĩla yatwaĩwa kuma vaa lelũnĩ mũnene wa Thika kũthi Garissa. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya twamba ũsemba nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee, tũisyokethya tũkwatĩanĩe ĩngĩ. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna wa ivavaĩ wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmango nĩ ĩseo ũndũ yĩ ndii nzeo, yĩ fiber, yĩ ndii nzeo. Ĩla ũũyĩa yĩ mbaa yĩ ĩseo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma? Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nĩũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethĩiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ Wasya wa Mũĩmi. Wasya wa Mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nothing should come in the way of how you enjoy the game. So ukibet, bet responsibly. Bet na amount unaweza afford. If you need help, speak to a counselor today. Call 0800 724 835. Aĩlya ũnĩ wa mwana waku na Hippo Junior Account. Vingũa Hippo Junior Account ũmũnthĩ ũvongenĩ witũ ũla wĩ vakuvĩ naku, wĩyonee mbesa ila waia iyongeleka kwa mĩtũkĩ. Tanĩa ũseo wa wongeleku wa kĩlungu kya kwĩana na ũndũ waia mbesa, yaani interest rate, o vamwe na mũthenya wa kũtana kana fun day, kumya kana kũwithdraw mbesa ũteũtilwa kĩndũ na ingĩ mbingĩ. Thokea ũvonge witũ ũla wĩ vakuvĩ naku, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0728787972 kwa ũvoo mbeange. Kalivu ĩngĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Amũika kauntinĩ ya Kitui nĩmatwaĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo mũsyĩnĩ wa Kitui na mawĩthyũlũlũko kũleana na mũtalatala wa Finance Bill wa mwakanĩ ũũ. Vala maineenaa na aandĩki ma maũvoo maweta kana maandamano asu nĩmekũendeea kĩla mũthenya kumana na kwĩthĩwa silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩtekwĩthukĩĩsya mwene nthĩ na nĩmekũsukumĩĩa kwĩsĩla maandamano. Amũika asu nĩmenda ene nthĩ kwĩyumĩlya kwa wingĩ na kũmakwata mbau kũtwaĩsya mĩatĩanĩo ĩsu mũvaka ĩla silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩkethukĩĩsya kĩĩo kyoo. Livoti yũmbanĩtw'e nĩ Onesmus Kyalo. Amũika mũsyĩnĩ wa Kitui nĩmatwaĩsye mĩatĩanĩo ya mũuo mũsyĩnĩ wa Kitui na mawĩthyũlũlũko mao maileana na mũtalatala wa Finance Bill wa mwaka wa 2024, 2025, mĩatĩanĩo ĩla yambĩĩsye kwakya kĩwanzanĩ kya mathaũ kya Kitui Stadium mũvaka kĩwanzanĩ kya ũkui vaa mũsyĩnĩ wa Kitui. Amũika asu na ala mekuĩte matũ, iwaũ na vilingi matambũkie mũvaka ovisinĩ wa ngavana wa kaunti ya Kitui maiweta kana ĩĩ nĩyo ĩvinda yoo ya kwĩthukĩĩswa nĩ silikalĩ. Maineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kũthyũũka mũthenya mũima mũsyĩnĩ wa Kitui, nĩmaweta kana Mũsumbĩ William Ruto vamwe na silikalĩ yake nĩmaendee na kũvinyĩĩa Akenya kwĩsĩla kwambatya koti wa syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o, na menda ene nthĩ makwatĩane namo no kana kũleana na mũtalatala ũsu wa Finance Bill. Amũika maineena na andĩki ma maũvoo nza wa ovisi wa mbunge ya kaunti ya Kitui nĩmaweta kana ta methĩĩtwe maikengwa nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza kuma yamatha kũseũvya silikalĩ na andũ ma ũkwati mũnini mevo, amũika na amwaitũ ala makũnaa viasala sya nthĩ, kĩndũ kĩla maweta kana kĩyaĩsa kwĩanĩsw'a nĩ Mũsumbĩ William Ruto. Sisi kama youth na Gen Z wa Kitui tunasema tumekataa finance bill. Munashinda mkituua, you're killing innocent people. As the government of Kenya, you're doing us very wrong. Na tumesema hatutachoka. Msipo reject finance bill leo, kesho tunarudi maandamano, na kesho kutwa mpaka mu reject finance bill. Raia wa kawaida hana sauti kwa hii serikali na inatuuma sisi kama Gen Z. Kama millennium mmechoka kuongea, kama mababa zetu, mababu zetu, sisi kama Gen Z tumeamua tutakataa. Reject finance bill. Nĩmathingĩlĩla kana maĩsa kũleela nthĩnĩ wa kũtwaĩsya mĩatĩanĩo kauntinĩ ya Kitui ta nzĩa ĩmwe ya kwonany'a ũmwe na anyanyae moo ala meũtwaĩsya mĩatĩanĩo kauntinĩ ingĩ. This government of Kenya Kwanza haijali wananchi, inatu overtax. Tumekuja hapa kusema no to the finance bill 2024. Na sisi tunasema tumechoka kutaxiwa na hatuoni pesa yetu inaenda wapi. Tumechoka. Wanatutax pesa na kazi wanaendeleza kwa government ni corruption tu, hakuna kitu ingine. Kitu ya pili, tunasema hivi, sisi serikali ya Ruto tumeona haiwezi tusaidia. Tumechoka na serikali ya Ruto. Tumechoka kabisa. Tunasema hivi, waende nyumbani wote, tuchague viongozi wenye wanaweza tetea masilahi ya wananchi kutoka ndani. MPs, the 204 MPs. Na tunajua hapa Kitui kuna MPs wawili walivoti yes. Wajipange 2027 kwenda nyumbani. Kaunti ya Kitui, maovisa ma ũsesei meinooneka maivĩngĩĩsana na amũika ana ala matwaĩsye mĩatĩanĩo ya mũuo vate nduuthĩ kana kwananga malĩ ya mwene nthĩ, kĩvathũkany'o na ũndũ kwakũsĩwa kauntinĩ ingĩ ta ĩla yĩ Ilovi, vala amũika amwe mavikĩa na kwasya mathayũ. Mimi message ya kwanza nataka kutuma kwa Rais William Ruto. William Ruto, wakati wa kampeni ulizunguka Kenya mzima, ukatuahidi sisi kama wanarika utatuinua, especially hapa Kitui County. Na sisi kutoka uingie umekuwa unatudhalilisha. Sisi ulituita mahasla, ukatuambia utatuinua. Ukatuambia tunaanza bottom, tunaenda juu. Lakini tunaona umeanza kutax, unataka kutumaliza kabisa. Sisi tunataka kusema mashirika yote ambayo yanatupea loan, tunataka kuiambia loan yoyote ambayo itachukuliwa na president wetu, sisi kama Gen Z hatutalipa. Sisi kama Gen Z tumekataa deni yoyote ambayo inachukuliwa na William Ruto. Sisi kama Gen Z wa Kitui tena tumesema wakati ni sasa, na tuamke, tujipiganie, because these people have wasted our past and they are busy destroying our future, and we want to say it is now or never. Sisi Gen Z hatuna ukabila. Sisi Gen Z hatuna mambo ya dini. Sisi Gen Z hatuna mambo ya kupigana. Sisi tunataka amani, sisi ni wazalendo, na tunasema raundi hii, wewe Ruto, wewe Zakayo, umetuonesha jambo na ukatufungua macho yetu. Kwa hivyo, kwa kutunyanyasa na kwa kutudanganya venye ulitudanganya. Kwa hivyo, tunakwambia, mwaka 2027, usijaribu kuja kwetu kutuomba kura. Manake sai tunasema, "Ruto must go. Ruto must go. Ruto must go. Ruto must go." Ripoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee, kĩvengele kya kelĩ kya mũtalatala wa Finance Bill nĩkyavĩtũkĩthiw'e mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ ayumbe, ĩtina wa ayumbe 195 kũkũnĩa kula kwĩtĩkĩlana nayo, kũu angĩ 106 maileana nayo, vala yu President William Ruto nĩwe weteelwe kwĩthĩwa ayĩkĩa saini nthĩnĩ wa ĩseso yĩla yatwaiwe mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Kũu namba nene ya ene nthĩ o yĩendee kwĩthĩwa ĩyumya ũkũlyo ĩvikie kwĩthĩwa yĩivetangwa. Na ĩndĩ tũkwatĩanĩe nake mũandĩki witũ wa maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Ilovi. President William Ruto yu nũweteelwe kwĩkĩa saii kana kũlea kwĩkĩa saii mũtalatala ũũ wa kĩnandũ no kana kũtw'ĩka mwĩao ĩtina wa mbunge kwĩ ũmũnthĩ kũũvĩtũkĩthya. Mũtalatala ũũ no ũla wakũnĩwa kula kĩvenge kĩmwe kũthi kĩla kĩngĩ wavĩtũkĩthw'a nĩ ũtalo wa ayumbe ala aingĩ 195, vala 106 maũleana naw'o, na kula itatũ syanangĩka ĩsesonĩ ya ũkũni wa kula. Ayes 195, nays 106, abstentions nil, spoiled votes three. The ayes have it. Ayumbe ma ngwatanĩo ũlei ũnenenyanĩ ũũ maineekony'a nthĩnĩ wa kũnengana mawendekethyo moo ĩũlũ wa ivenge ila meenda silikalĩ ĩvetange, ĩtina wa kwĩthĩwa mevĩtĩte mũtalatala ũũ w'onthe nĩ mũthũku vyũ kũla kwĩ ene nthĩ. Ngalĩko ya Azimio mbungenĩ ya Senate yĩitw'ĩka mũũngamo ũũ wa ayumbe moo. The Law Society of Kenya has spoken. The clergy have spoken. Azimio One Kenya has been speaking. Our children are on the streets in every town in this country. They are speaking. If Ruto cannot listen to the voice of the people, which is the voice of God, then he has only one option, to leave office. Ni lazima serikali na ni lazima pia bunge lisikize sauti za Wakenya ya kwamba huu mswada wa fedha utupiliwe mbali mara moja. Ateo, ngalĩko ya silikalĩ nĩyavĩtũkĩthya ivenge syonthe ila inathanĩte ĩkwalyũla na kũvetanga, ĩtina wa ayumbe ma Kenya Kwanza kũtwaĩsya kĩkalo na President William Ruto State House kyumwa kĩvĩtu. Kenyans had expressed their reservations on taxation on bread. The committee listened, and there will be no tax on bread, Honorable Speaker. Honorable Speaker, Kenyans also expressed their reservations on VAT on diaspora remittances, VAT on money transfers, and all these taxes also, Honorable Speaker, are now removed. There will be no taxation on bread. There will be no taxation on remittances. Honorable members, I now beg to propose the question, which is that the Finance Bill, National Assembly Bill number 30 of 2024, be now read a third time. Vilingi wa maũvoo kuma vaa myakonĩ ya mbunge nĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Maandamano ma kũleana na Finance Bill mũsyĩnĩ wa Wote nĩmakũsĩĩa namba nene ya andũ, na mũno mũno mũika na ũla wathiũũka sokonĩ ũũ wa Wote kũleana na mũtalatala wa Finance Bill. Aa nĩmakwatĩa nzĩa nginya mbungenĩ sya kaũntĩ.